Muhammad ya Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anak Nabi bertaturi na tujuh roh, ledro agam temayang urang bino, temayang agam yang pun Kasim dua Abdullah la Ibrahim. Anak Nabi Pak Maria, temayang agam yang pun Kasim dua Abdullah la Ibrahim. Anak Nabi Pak Maria, temayang inang yang pun Fatimah, Zainab Ruqayyah silumung dua. Di Ummi Kalsum anu yang tulud, Zainab Masajud meninggal dunia. Di Ummi Kalsum anu yang tulud, Zainab Masajud meninggal dunia. Ali berkahwin dengan Fatimah masa di Mekah, golom nebungka. Utsman berkahwin dengan Ruqayyah bicit di Mekah, tanah mulia. Hana trep dema wafat Ruqayyah. Nabi pernikah kali kedua. Ne pulang balelah balengan Ummi Kalsum. Hana padumtun wafat lam dema. Ne pulang balelah balengan Ummi Kalsum. Hana padumtun wafat lam dema. Tinggai Fatimah lain hanale. Anak bohate Sayyidil Anbiya. Lewafat Nabi nambulan sampo, temale dudo Fatimah Zora. Lewafat Nabi nambulan sampo, temale dudo Fatimah Zora. Illallah Nabi Muhammad ya Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu